Фестиваль Амран рухс кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыстой сӕ районты сценӕтыл. Уым арӕзт цыдысты фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. Амраны рухсы кӕронбӕттӕн хай фӕндзӕймаг хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Уӕлахиздзаутӕ сӕ спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ ӕвдыстой ирон ӕвзагыл. Мадзаларазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр студи Амран. Ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыди ӕвзонг артисттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын театралон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон драматургийӕ. Стӕй ма уымӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг та уыди фӕсивӕды ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынмӕ сразӕнгард кӕнын. Рыджы куы счъизи скодтай. Уӕддӕр Зауырбег хуыздӕр. Ӕз дӕм нӕ хъусын, нӕ хъусын. Ирон драматургийы ӕмӕ ирон театралон традицитӕм кӕй фӕхӕстӕгдӕр сты, уый хӕдахуыр артисттӕ нымайынц сӕ сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинадыл. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ фестивалы ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕны. Архайджытӕ та сӕ дӕсныйад хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕвдисынц. Фӕсивӕд рӕсугъд кой, нӕ фӕсивӕд хорз куы архайой, нӕ фӕсивӕд хорз кӕстӕртӕ куы разыной, уӕд хистӕрӕн уымӕй хуыздӕр амонд ницы ис. Ацы аз фестивалы бацархайдтой 1000 сывӕллоны, уый иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ у дзӕвгар фылдӕр. Бирӕтӕн ацы фестиваль сси традицион, архайынц дзы ӕрвылаз дӕр. Куыд иннӕ азты, афтӕ та ныр дӕр сфӕлдыстадон форумы ӕвзарӕн хӕйттӕ ацыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй – районты ӕмӕ республикӕйы. Ирыстоны фӕсивӕд равдыста цымыдисаг ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фестивалы аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ драматургийы райрӕзтмӕ театр Амыран дарддӕр дӕр стыр ӕвӕрӕн хӕсдзӕн. Се ппӕтӕй хуыздӕр сӕхи равдыстой нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сабитӕ. Тынг аив уыдысты алы район дӕр. Хуыздӕр фӕсивӕд ӕрбамбырд сты, иронау чи дзуры, театр чи уарзы. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ адӕймаджы зӕрдӕ рухс кӕны ӕмӕ махӕн барӕм нӕ куыст, нӕ тухитӕ дзӕгъӕл кӕй не сты, уый. Амран рухсы тынтӕ ахӕссыдысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Ацы аз нӕм ӕрцыдысты не фсымӕртӕ дӕр. Уый фӕрцы та фенгомдӕр сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ равдыстытӕй адӕмы дисы бафтыдтой. Дызӕрдыг ничи кодта, адонӕй фидӕны курдиатджын артисттӕ кӕй рауайдзӕн, ууыл. Ӕмӕ хонын иуылдӕр мӕй бӕрӕджы кӕнут. Мяу! Хонын уӕ ӕрлӕвӕрдта. Мяу! Ацы скъуыддзаг иронау сӕвӕрын ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ сӕ разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕхи тынг цӕттӕ кодтой Амыраны рухсмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд выступать кӕнын. Мӕ зӕрдӕ тынг барухси нӕ выступление. Мӕ театр мӕ зӕрдӕйы баззадис. Бантысти, куыд мӕ фӕндыди, афтӕ рауади. Ӕртӕ къуыри. Ӕртӕ къуырийыл сӕттӕ кодтам. Сӕттӕ кодтам райсомӕй изӕрмӕ зын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уроктӕй зын уыди сывӕллӕттӕн, фӕлӕ кӕйдӕр ракуырдтам, стӕй та иннӕ ракуырдтам, уый тыххӕй мӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ уарзынц. Бирӕ зындзинӕдтӕ дзы уыди, фӕлӕ йӕ зыдтам, кӕдӕм цӕуӕм, фӕндыди нӕ, цӕмӕй рамбулӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныфс нӕ уыди, фӕндыди нӕ тынг, фӕлӕ мӕ сывӕллӕттӕ аккаг куыст бакодтой, уый тыххӕй мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын сывӕллӕттӕн. Алы номинациты фыццаг бынӕттӕ фылдӕр бафтыдысты Ӕрыдоны, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕроны районты къухты. Тускъаты Таймураз сын радта кады гӕххӕттытӕ. Стыр концертты дӕр та уӕлахиздзаутӕн радтой дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕ. Фестиваль саразджытӕ зӕгъынц, ам алы сывӕллоны дӕр уӕлахиздзау схонӕн ис. Ӕрыдоны районы адӕмон театр равдыста эстрадон миниатюрӕ. Нӕ рӕстӕджы рисаг фарста, дӕснытыл зилыны хъуыддаг. Фӕсивӕд иттӕг хорз равдыстой нӕ дуджы хъӕндзинӕдтӕ. Ацы аз ӕрыдойнӕгтӕн сӕ къухы кӕд дыккаг бынат бафтыд, уӕддӕр сӕ уырны, иннӕ аз кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Лактемыр Тепсарикой. Охота дзургӕ! Йӕ ном у Казбек Батра. Завич. Батразович. Кӕронбӕттӕны Амыраны артисттӕ сӕхӕдӕг дӕр адӕмӕн бавдыстой сӕ спектаклы скъуыддзаг «Цирк». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый уыдис сӕ главар. Адӕмы къухӕмдзӕгъдӕн кӕрон нӕ уыд. Бӕрӕг уыдис, ацы фестиваль адӕмӕн уарзон кӕй сси, уый. Аразджыты ныфс ис, азӕй-азмӕ сӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Сфӕлдыстады бӕрӕгбон фӕци, фӕлӕ кӕстӕртӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, аивады рухс та сӕ кӕй ӕрбамбырд кӕндзӕн, уымӕ. Саулохты Лана, Козаты Зауырбег, телекомпания «Осетия Ирыстон».